Añáttu to hoóidde uggúa firis loibálla. Abar kurban aigiyói, aijjó uggúa firis loi no fare. Asóle tuáñr songsaror mazé honó cúk no failam. E kurbanot zodi firis loi no do de ói, cúda zaiyum de foror mazé. Firis uggúa loiyum bála hotá. Firis ibá anonor fore zaiyóre de gusto beggín firisot golaiyóre bi añár attiyo sózonore ki diyum? Attiyo sózonor hotá hoi honó laf asé na? Bosór ekbar kurban goró. Bála mondo hái fari ki no fari, yián tuáñr attiyo sózone deké né? Uggúa firisor hotá hoilam zehón, en attiyo sózonor fúra diya fore né, tuáñr sózone goijjum, zaiyum bá háli añár bafor barir mazé. Tui attiyo sózonor hotá kene hoóli? Tui háliya no, bafor barit aziya zagói. Za, zagói. Tore ar no dekí fán, tor borot zagói. Tura zara zara biyé goribi, bái, cítkale biyé goris. Ei gorom hale biyé goillé moribi, moribi, moribi. Ikkini sáijjilam, gami zulai giyé furo. Tura biyé goillé ekkena cítkale goris, gorom hale kiyó biyé no goris. Turar hañsé añí onurut gorilam. Boure mekap ziín gorabi, fallar tuni beggín zulai zulai foribó. Accá sasa. Ki hoó sóna báifut? Mod banade tó bad di. Bát háile tó matá no gúrai. Toi mod háile ká matá gúrai? Ó mare, asóle tó itar hotár mazé zukti asé. Sasa, itar gín ar no fúinno, ebela añár gín fúno. Sai, tui ki hobi de hoó. Manúic tó sob saite sáhosi prani. Ó, oboicco manúic sáhosi prani. Toi cúço cúço mucár dhoore manúic ká mocórir bútore luki táke? Sasa, ítarar ín bad don, ebela añár gín fúnon. Añára tó eto hosto gorí thiañ foicá hamai. Toi thiañ ín hóros gorí félaile kiyólla hamai? Sasa, apni ki rag golla? Ó gúlamor fúain, tura añáre rag goijjé ni mara óte na? Aijjó no torle añár muúntu. Accá sasa. Ki hoó sóna báifut? Goru sóolottú ki gazor fuñdottú uçé né ki? Kiyá báifut? Añárattú zodi gazor uçíle tar momithá de tó bottole. Toi goru sóolore ká fuñdottú de? Ó bazi re, itattú tó gom gorí buddí. Sasa, itar ín bad don, ebela añár gín fúnon. Sai, tui ki hobi de hoó. Faik foicá ókkolottú kómota beci né ki? Kiyá báifut? Añárattú tó oinno decóttu ar decót zaite fasfut biza lage. Toi házar házar faik ek decóttu oinno decót za de, ítarattú ká fasfut biza no lage? Sasa, ítarar ín bad do, ebela añár gín fúno. Sai, ki hobi de hoó. Manúic ókkolottú ki buddí nai né ki? Kiyá báifut? Manúic ókkole tó gu háiya kurá hái. Toi dán háiya undur ká no hái? Mare, mar kualottú duk ín no zaibó de niya. Ó gúlamor fúain, tura añár muúntu aijjó no toruli. Hello. Ora keno? Hello. Sasa. Ki re báifut? Goru sóolor monor mazé ki kúci nai né ki? Kiyá báifut? Goru sóol tó hande de dahá za. Toi honódin asé de ki dahá no za? Ó bazi re, ikkini sára fua itar matár mazé edin telen. Sasa, itar gín bad do, ebela añár gín fúno. Sai, ebar tui ki hobi de hoó. Ókkol zinis tó gorom óile dúa bair ó. Tó matá gorom óile ká dúa bair no ó? Sasa, ítarar gín bad don, ebela añár gín fúnon. Zin fori óle hána no há né ki? Kiyá re báifut? Añára tó zobinor mazé al các gorí no hái. Toi zin fori óle ki gorí hái? Ó gúlamor fúain, turálla bóli añí honómikká cánti gorí boói no faijjum né ki? Hello.